Le je'ela' u tsolts'íibil lunes 18 ti' enero. Ti' ts'ook k'iino'oba' ts'o'ok u bin u ya'abtal máako'ob oksa'ak ti' hospitalo'ob, óolale' ku k'áata'al ti' kajnáalo'obe' ma' u náayil u yóolo'ob yéetel bey xan ka yanak u tuukulo'ob ka u beeto'ob ba'ax jets'a'an ti'al u kaláantik u toj óolalo'ob. Beyo' ma' túun antal talamil ikil bin u chu'upul hospitalo'ob yéetel ka jáawsa'ak túun u bin u je'ek'abta'al kúuchilo'ob meyaj. Je'el bix ts'o'ok a'aliko', ti'al u jeel je'ek'abta'al le kúuchilo'ob meyajo', ba'ax ku ts'aatáanta'al le jaytúul máako'ob ku yoksa'al hospital sáansamal. Tak ti' le k'iin bejla'e' yaan 218 juntúulul le k'oja'ano'ob ti' paak' ti'obo' ti' yaan u jejeláas hospitalo'obe'. 24,209 k'oja'ano'ob ts'o'ok u yóolintikubáajo'ob, ma' tu chíikpajal ti'ob mix ba'al mix tu páajtal u pak'iko'ob. Le buka'aj máako'oba' 86% ti' tuláakal le máaxo'ob ts'o'ok u pa'ak'al ti'ob le k'oja'anilo', leti'obe' 28,051 juntúulul. Bejla'e' chíikpaj 53 máak paak' ti' coronavirus, 42 tu kaajil Jo', kantúule' ti' Mukuy, jujuntúule' Dzidzantún, Ixil, Kanasín, Mocochá, Progreso, Samahil yéetel Tekax. Ichil le 28,051 máako'ob ts'o'ok u pa'ak'al ti'ob le k'oja'anilo', 244 juntúulule' táanxel tu'ux u taalo'ob. Chéen way tu kaajil Jo'e' ts'o'ok u chíikpajal 17,033 juntúulul máak ts'o'ok u pa'ak'al ti' coronavirus tak tu k'iinil 17 ti' enero. Leti'obe' ti' kaajakbalo'ob 4,991 tu xamanil, 4,643 tu lak'inil, 1,602 tu chúumukil, 2,276 tu nojolil, 3,521 tu chik'inil. Ichil le tsolts'íibila' k ts'áaik ojéeltbil bejla'e' kíim cinco máako'ob. Ka'atúul xiibo'ob yéetel óoxtúul ko'olelo'ob, u k'iinilo'obe' ti' yaan ichil 49 tak 73 ja'abo'obe'. Yáax tsa'ay k'oja'anil ti'ob túun je'el bix talamil tu presiono'ob, diabetes yéetel yaane' jach polokil ka'achil. Ti' kaajakbalo'ob ka'ach tu kaajil Jo', kantúul yéetel Progresoe' juntúul. Ts'o'ok u chukik 3,027 juntúulul máak kíimik yo'olal le coronaviruso'. Ichil buka'aj k'oja'ano'ob yano', 597 juntúulule' jéets'el yaniko'ob. K'ala'ano'ob, ma' t'u'ubuk ti'ob le k'oja'anilo' yéetel bey xan tu xak'alta'alo'ob mantats' tumen u ts'akyajilo'ob u mola'ayil toj óolal. Je'el bix ts'o'ok a'aliko', 218 juntúulul le k'oja'ano'obo' k'ala'ano'ob jumpuli' hospital. U láak' u jaatse' tu pa'atiko'ob ba'ax kun u ye'es le xaak'alil beeta'an ti'obo'. U k'iinil tuláakal le k'oja'ano'obo' ti' yaan ichil 1 winal tak 99 ja'abo'obe'. U ye'esajilo'ob le semáforo weya' ku chíikbesiko'obe' chak k'aank'an yanil.